Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Into ke esingayo lapha ke baphulaphuli ke sifuna ke uzobeka olethu luvo kanye ke set starting lineup sapha ngomso nendlela esicingela ngayo into kubana iKaizer Chiefs ke ngaye ngasiseta ngohlobo ischeme pha ngomso. Baphulaphuli ke masike sisibeke ke esisethu ischeme ke sapha ngomso i-starting lineup ke sesale channel ke endlela thina ke esinqwene into kubana ke singama ngayo i-starting lineup ke seKaizer Chiefs pha kusasa okanye pha ngomso. Nawukhumbula into kubana ke Kaizer Chiefs ngomso iyadlala pha, idlala neqela le-TS Galaxy, bedlala pha ngo-3 o'clock emalanga, umdlalo ke ophantsi kwe-Betway Premiership. Masenze kanje ke pha ezipalini besirhalela uBrandon Peterson abuyiswe, umfana omdala kungaphoziswa Maseko abuyiswe. Kwi-right back besisamrhalela simthanda pha uThabiso Monyane angabi satshintshwa, kwi-left back besimthanda pha uBradley Cross angabi satshintshwa. Singene kumcimbi ke we-centre back zeqela leKaizer Chiefs besirhalela thina pha kwela centre back sifake ke uEden McCarthy, ize sifake pha uInasaya Miguel ancedisane naye pha kula centre back yeqela ke leKaizer Chiefs. Ize pha isazi ke thina sebala bese samthanda ke uLebogang Mabuye pha ancedisane pha noSiphiwe Sihle kaNdlovu, babambisane bobabini pha kwesasisu. Ize bancediswe kwesasisu ke ngumduduzi Shabalala, bancediswe pha ke kwesasisu ke ngumfana ke kaVele Bhayi. Ize pha ngaphambili babeke uWandile Duba, babeke pha le nkwenkwanyana ke yakwaFlyvo Silva. Sirhalela kanjalo ke thina nangona ke siyazi into kubana ke kunoGlodi Lilepo engeke bakwazi ukumbeka ebhentshini, bazofuna ukuba konyaze bemfakile. Esingayazi ke noba ke uLilepo kwasayina isivumelwano sokubana noba akasaphefumi kakuhle makafakwe inkani ebaleni, noba bamfakiswe into kubana ke besuka bonke ke kumazwe aseAfrika. Asiyazi ngoba uLilepo umfana omthanda nditsho sengaphefoma emetshini, kodwa abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs abamkhuphi. Nditsho sengaphefoma baqhubeleka bamfaka kwi-starting lineup. Thina kwesi sethu ngoku simbeke bucala, siqalise uVele Bhayi ize kulaa ndawo kaLilepo, ize pha ngaphambili kustrike uWandile Duba kunye ke noFlyvo Silva, ize pha kwanumber 10 sibeke umduduzi Shabalala, ize central midfielders zethu ibe nguNdlovu kunye noLebogang Mabuye, isi-centre backs ibe le nkwenkwana ke yakwa-Eden McCarthy ancedisana no-Inasaya Miguel. I-right back ibe nguThabiso Monyane, left back ke ibe nguBradley Cross umfana omdala, ize pha ezipaleni ke ibe nguBrandon Peterson. Sesethu ke eso ke i-starting lineup. Sirhalela ke iKaizer Chiefs ke iqale kanjalo ke pha ngomso. Ningake nitsho ke baphulaphula into kubana ke nina niyibona njani na, okanye nina niyibone siphi starting lineup sapha ngomso. Kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.